udah kiranya ai namo karyang ai beko gigi ai nyokini lah bagoyang-goyang ai sanang bana ai mancali anyo kapalo kete ai sebo gadang urek talingo lah dilulu anyo kapalo kete ai sebo gadang mangaina ditunjuk-tunjuk anyo dia barampe kami badenang mama dun sana cubola dangan mancalia udah basebo bagoyang saroman urang malunya sawah mancalia udah basebo bagoyang saroman urang malunya sawah bagoyang sajo udah baduo biana denai mancalia kan urang baburu dah masuk arimbo kandung basora sajo di paunan urang baburu dah masuk arimbo urang basora sajo di paunan ba ade baranti udah bagoyang rencana denai katurun pulau udah bagoyang saroman urang nan hilang lai kondak babini udah malam ko udah bagoyang saroman urang nan hilang wana wede ambo seminggu kelakang nyuyui ndak babini atau kok seminggu kemari baru-baruan lo mengulek-ngulek sajo sajak tadi enak honornya ndak muana kurang pulo mengulek-ngulek sajo karajo dari tadi itu lama jadi artis viral kok Adi malai dapatan yang dalam lai kain bakuna lupa di Jawa makan lagi yang di kampung ayam cendana lupa di Jawa makan lagi yang mah di kampung ayam di cendana Oi dia lama kami balagu Oi dia kita doa kanda kandung ibarat urang paburu baka jalai tabang indah kandung ibarat urang paburu baka jalai tabang indah Bapak sande naik katuan rumah lai doko pisang onde malam ko kok nyomakan sajo raga-raga alun kakanyang paru idason ko kok nyomakan sajo raga-raga alun kakanyang paru idason ko Pakai udah dan nenai lah tahu iyo bacando kare-kare kara udah ibarai urang paburu
pisang kau dah ha? Dah bukan. Cepet lah. Dah. Cepet lah. Okey. Wah, ha. Cepet. Indak kabar. Cepet mada. Ah. Cepet ngangau uncang. Cepet. Muncung dia ngangwan. Yo cepet ah. Ada telinga ngangwan tu. Cepet mam. Takut ina deh. Mam lah. La ilaha illallah. Pisang ko. Hendaknya masuk kulkas lu. Masuk kulkas lu. Masuk tas. Kas. Tu induk baru. Masuk hidung itu bapak je dek datang ni. Pajak kilo. Dah rodi ya. Tuan.